16ta ward, 16ta work order against the public, kormo, fortification. Jate egulo 100%, 100%, তো 100% আমরা এখানে যদি beneficiary job card holderদেরকে কাজ দিতে হয়, তাহলে এই 16টা ওয়ার্ক অর্ডারের কাজকর্ম নিয়ে সন্তুষ্ট না, সবার প্রয়োজন কাজ, যাতে 100 দিন, পাট্টা হোল্ডাররা 150 দিন যাতে কাজ পায়, এই উদ্দেশ্যে আপনারা কাজ করবেন। এখানে যেহেতু 16টা কাজে তো জনে মনে হয় 20 দিনও পড়ছে না, এরকম হয়েছে না, 20 দিন হয়। Ada le klai khna, ada le klai, ada le klai. তাহলে অতি সত্বর যাতে এই নভেম্বর ডিসেম্বর মাসের মধ্যে যাতে কাজ অ্যাভেলেবল থাকে, এটা অনুরোধ করব। যাতে ওনারা বলছেন 30টা এখন already work order করা আছে, তাহলে প্রত্যেকটা ওয়ার্ডে 100টা বা 100র উপরেও কোনো ওয়ার্ডে জব কার্ড আছে। তাহলে 100 জনের মধ্যে এক জায়গায় কাজ করলে আমরা কতদিন, একটা ওয়ার্ক অর্ডার এগেনস্টে আমরা 5 দিন বা 6 দিন বা 3 দিনও হতে পারে। যার জন্য জনগণের স্বার্থে আমরা যত সম্ভব Khe tre tre chini jonmo mrityu certificate snam thing pho chini subida ni khetre wo protekta panchayat wo keha computer set khe ma nijeni own source bai, abo no chung collect khe ye pai ye panchayat office wo sarbik unnoyon sarthe wo samung khe di hing brao no ang keha advice ri nang. Abini khe ye keha DWS no own source ni hing ye 90,000 je rang ri yagmo, abo taoh pho brao deduct ong ya khou, time le la ya khou. Rang to same account no tong ou. Are pho bukti kam ni against wo 90,000 PDF own source, PDF ni own source ni rang hoite je rimo, abo brao kam bukti kam ni against wo ri mi, khe abo ano clear ri mi khou brao, block wo abo lekha ong thanngmo bo ye ang rinai hing ye abo rinai sao. Khe mi bodei no, chung abo collect mai pai khe te sinai te sasa ni bsing yo bsa jora wo kaham khe kam chole chole ya, hing khe ro public ni demand pho no tong. Public ni demand khe Kangrai yo keha playground, khelar ma no ma, hing khe Kangrai ni bises khe ek number dabi khemo bono, abini khe keha check dam ktor khe khema. Mane toi ni source no kaham khe me panda wo Kangrai ADC village wo check dam ktor khe me ma no panda brao demand khe ou. Brao no ang bono sakhui nang, buskang 26 tarik November wo gram sabha ong nai, 2022-23 ni keha gram sabha, aro gram sabha wo brao bukti department bai khe khenai, 15 finance bai de khenai, ba forest department bai khenai, abo no keha brao ni je GPDP ni action plan no tuisa khe chung buskang 22-23 ni action plan no brao ni je demand rao no khe ri ma. Are hing ye ang brao public bai pho no salai ha. Asuh no khakchang.